थांनाय ताल काइसा रमैनो मणिपुर हास्तिआव कुकिते मेते दफानि लुकुरगनि गोजारा जबा नांलायजाक जना वाइसा कक्सिलजावैनो ताल काइसानि शेखबो गोबांमा जनानि सिमि हास्ते गोनाङै उरपातिरिवै तनिखा अ काइनि दफा खरसातै कलायो मणिपुर हास्तेनि मेते दफा हास्तेआव एसटी केटेगरिव तिसक जागना बागै सानमुंति सामानि अ सानमुंनो तैयै कुकिते मेते दफानि गोजारो ताबुक जोंजाल पाइलाया गोबांमा बरक थैका गोबांमा नक सकसाव रिजाखा लामा sak hamya ambulance bai telangai tongmani jora rogobo ambulance no hor phunangai rijaka naimo thangbotoni ashuk jaitukmani yagulobo tabokbo Manipurni tongkhorka ham ingya sana thangge salbrumno kisa kisa tebu jongjalo klai tongo jora kisa sikangno home minister Amit Shah Manipur hastewa thangai aro kukiti meti kaini dofani bagino kaisa koklam khwlaijak o jongjal rogno kaham khlaina bagai jaitokha phiaba mungsa samung ingya tabukbo naimo thangbotni kwrak naikulmungni bisingtei phano hastewa kaini dofani borok rogno silai rok koklai tebo tongkor hamya khwlaijak Koktisalo Montri bokhorok modini talburumni mankipat koklam panda khwlaijakha aro Manipur hasteni koknotui mungsa saliya Montri bokhorok o koknotui no tabuk Manipur hasteni lukurog Koktisalo tamni bagai tabusuk jorati Montri bokhorok Manipurni halok rogno tui mungsa kok saya Saimana musungjak Manipurni tongkosong lukurog Koktumawa sawi manka Koktisalo Manipur hasteni Montri okra N Biren Singh Mizoramni Montri okra Joram Thangsa bai koktukni bisingtei kok saka Manipurni Montri okra Mizoramni Montri okra no khwlaikha Mizoramo kukite meti dofani lukurogno naiklai toninani bagai tamni hinke Mizoramo khorok chisa eba 10,000 suk hai kukite meti dofani borok tongo Manipur halok haimani bagai nok huk sakjangnai rogbo Mizoramo tongthaini shep manchak tabuk dofa kainini kisa misa lukurogni walailaimani rogni bagai no tabuk hasteni joto lukurogno jongjalo klailaijak koktumani bisingti sawi mankha फाइनाय साल किसाओनो मन्त्री अक्रा एन बिरेन सिंह मन्त्री बोखरक bai koklam khlaina bagui delhi o thangai mano hनै बियो रिपोर्ट कोखरां।